Every seed I drop into the soil carries a dream of green life, born from patience and faith. Ina zuba ruwa a cikin ƙasa kamar yadda mutum ke ɗora fata ga Allah, domin babu wanda ya san wani iri ne zai fito sai wanda ya halicci rai. Days passed, and tiny leaves begin to rise. Life whispered softly from beneath the soil. Na duba, naga ƙananan ganyaye suna tashi kamar suna faɗin, mun dawo, mun rayu. But the journey wasn't easy. The green begins to fade. The leaves turned yellow, and my heart sank. Na ce, ko dai ƙasata ta gaji, sai na tuna ba gajiya ba ce, buƙata ce. So I mixed compost water, life inside life, and poured it gently to the roots that cried. Then came the caterpillars, silent destroyers of effort. Na tashi da safe, na samu suna cin ganyaye kamar ba gobe. But I used nature to fight nature. No chemicals, just neem solution. Kamar sihiri sun fara gudu, ƙarfinsu ya ƙare. Slowly, the green returned. Every leaf stood taller, stronger, grateful. Na ji daɗi, saboda ganyen da na zata sun mutu sun farfaɗo. Sun dawo kamar rai da aka sake wanda da babu shi. From seed to struggle, from struggle to life. This is more than farming. It's hope, it's faith, it's me and the soil that listens.